Wow. Halo guys, di video kali ini kita akan menerima tantangan paus. Pertama-tama aku mau cari Saputra sama Arya. Di manakah mereka? Lagi ngapain mereka? Yuk, ikutin terus. Maju selangkah lagi, kamu kalah Saputra. Tampaknya mereka lagi main catur. Kuda hitam, maju! Iya! Paus! Sekarang saatnya kerjain mereka. Pe, kamu lagi ngapain? Ini dikit lagi Saputra udah kalah. Hari ini kita menerima tantangan paus. Re, ayolah Re, lagi seru nih. Sabar. 2 hours later. Sudah siap. Unpaus. Peace. Dadah. Are! Waduh, padahal dikit lagi menang. Wah, aku dikejar. Wah! Capek nih. Minum dulu. Indah banget hari ini. Itu dia remote-nya, Arya. Iya, Saputra. Nanti kamu ke sana. Kayaknya di belakangku ada orang. Iya, ketahuan. Kalau gitu kita pause saja. Hah? Tidak. Jangan. Remoteku mana? Tidak. Remotenya ada di sini. Wah, remoteku hilang. Aku harus mencarinya. Pause. Kita lihat Ari. Ayo kita tinggal. Ayo unpaus. Aku basah. Lucu banget si Are. Iya Saputra. Mana Saputra pinjam remote-nya? Nggak boleh. Tunggu. Aku dikejar. Ayo kita lari. Ayo sini, kejar aku. Kenapa? Sini. Kenapa? Ngapain kalian lari-larian? Kalian gak lihat apa? Aku lagi fokus benerin ban sepeda. Lari-larian. Nanti aku bilangin emak kalian biar dimarahin. Hehehe. Ups, bannya hilang. Kalian. Apa-apaan sih kalian? Kenapa rodanya bisa hilang? Nanti kejar kalian kan. Arya, dia ngomong apa? Enggak tahu. Ha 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 ha
Wah, mereka nakal banget. Tunggu kalian berdua. Dikit lagi. Kali ini pasti bisa. Iya. Rambut kemana? Arek. Apa? Kita harus sembunyi dari Ari karena dia yang membawa remote-nya. Ayo, ayo, ayo. Kita harus lari sejauh-jauhnya. Ayo kita cari tempat aman. Ayo. Ngapain kamu di sini? Aku ikut satu. Ya udah deh. Sekarang remote ada padaku. Mereka berdua di mana ya? Itu mereka. Saatnya beraksi. Bola balik. Kasihan banget mereka berdua. Are, pause. Sini kalian berdua. Pas banget. Re. Anpaus. Wah. Aduh. Aduh. Maaf ya. Apa-apaan kalian? Kalian. Tunggu. Aku dapat remote-nya. Ye. Oke. Remote-nya udah ada padaku. Iya. Yeah. Mereka di mana ya? Di mana ya? Hehe, dia udah pergi. Hai Are. Tunggu dulu. Pencet yang mana ya? Ini aja. Ya. Yeah. Wah. Kamu jadi besar, Are. Aku jadi besar. Kamu. Tunggu kalian. Tunggu. Mereka di mana ya? Itu suaranya. Ri, berhenti. Iya deh, aku kembaliin. Iya. Yeah.
kalian. Dum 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 d